tu lis entre les lignes, tu trouveras dans mes chansons. היום 12 ביולי 2014, יום שבת. אנחנו בדורדון, ליד ביג. לאחר טיסה של 5 שעות ונהיגה של 8 שעות, הגענו לבית המיוחל. הבית מאוד עתיק אבל משופץ, יש לו כל האביזרים שאנחנו צריכים ואפילו יותר. בצורה כזאת בנו את הבית. זאת הכניסה עם האח, סלון בעצם. פינת אוכל בתוך הבית, כאן אוכלים ארוחות בוקר. חדר שינה שלנו. יונתן במיטה שלנו, בזמן כתיבת היומן. הגענו לסרלה, היום יום שוק. חנות פואגרה. אנחנו במסעדת לפטי מנואר, אותה מצאנו לאחר חיפושים בסרלה. היא מומלצת על ידי טריפאדוויזור. רוק גז'אק. Raisonnable et nouveau, c'est ainsi par ici. Que les choses ont changé, que les fleurs ont fané, que le temps d'avant, c'était le temps d'avant. Que si tout ça fait las, les amours s'y passent. Il faut que tu saches, j'irai chercher ton cœur si tu l'emportes ailleurs. Même si dans tes danses, d'autres dansent des heures. J'irai chercher ton âme, dans les froids, dans les flammes. Des os de hyène qui se servaient des cavernes comme garde-manger, des os de renne et un bois de renne. Cinq cercles la popie. Pour que tu m'aimes encore. כל העיירה בנויה על הסרט. עלינו לפסגה, ופה משתרע הנוף מסביב, על העיר העתיקה הזאת מימי הביניים.
פיג'אק, עיר העתיקה מימי הביניים. מוזיאון שפויון. עוד מעט. לאיזה שפות הוא, איפה השפות שהוא תרגם אותם אליהם? הנה מתחת אתה לא רואה שכתוב. רוקמדור. Je sais pas jouer. On me dit qu'aujourd'hui, on me dit que les autres font ainsi. Je ne suis pas les autres, non, non. Avant que l'on s'attache, avant que l'on se gâche, je veux que tu saches. J'irai chercher ton cœur si tu l'emportes ailleurs. העיר רוקמדור. Même si dans tes danses, d'autres danseuses. לאחר ביקור ברוקמדור. גופרה דה פדיראק. ב-14 ליולי, יום בסטיליה בערב, סרל"פ. העיירה שלנו ביק, היום יום שוק. Ça va, ça te plaît? Ok. Merci. Avec plaisir. Allez-y, remettez-en une. Ouais, on va remettre une. איזה גודל של הפישות.
איזה גודל של גבינה. לכי נתן. עוד חדר של הארמון ממאה ה-12. חדר הגבירים. דום. עיר פריגו והקתדרלה לפנינו. קתדרלה של פריגו. למולאו, תחנת קמח. אנחנו באמבואס, עמק הלואר. כניסה לקפלה בה קבור ליאונרדו דה וינצ'י. קבר של ליאונרדו דה וינצ'י שנקבר פה לאחר 3 שנים בהם צייר ולימד. חדר ההתייעצות. חדר שינה של המלך. חדר המוזיקה. לנוטרה, זאת החנות של מרי שהמליצה לנו לעוגות, עוגיות ודברי מתיקה. בית של הקטור גימר. סגנון ארט נובו. שני בתים של גימר, רי לה פונטן, מספר 19
ב-21. עבודת פרזול מיוחדת. הבית המפורסם של גימר. לבית הזה קוראים קסטל ברנג'ר. כניסה לסורבון. Ici, nous avons les initiales R et F, République française. Le bâtiment étant créé sous la Troisième République. À vos souhaits. Et au centre, nous avons une masse universitaire. Connaissez-vous le principe des masses universitaires? Nous la retrouvons sur tous les timbres. Les timbres de poste, elle est représentée. Et en fait, c'est vraiment un symbole. אמפיתיאטרון. Par exemple, en 1894, 1894, il y a eu une très grande cérémonie dans cet amphithéâtre. Chaque être humain connaît le résultat de cette cérémonie. Si une personne ne connaît pas le résultat, גיאולוגיה. היסטוריה. זואולוגיה. פילוסופיה. רדיואקטיביות ומגנטיזם. כל התמונות צוירו על ידי הלן דופו, חיה ב-1869 עד 1939. החצר הפנימית. Acapella. dès le premier étage, la salle de lecture. Maintenant, nous avons aussi la chapelle réinstallée dans ce nouveau bâtiment. Alors, il a une particularité, ce conventionneur, non seulement il indique les heures, mais il indique aussi les mois. אנחנו במסעדה יחד עם צ'ארלי ואינה. וזה מנה של יונתן. The steak tartare and we put the salt. Close this hour because it's a small break. There is one in Montparnasse. No! Yes. In Jaffa. Jaffa. Okay. On the terrace. Ah, in the small cafe overlooking the terrace. Yes, I know. בית קפה בפינת הרחוב. כנסיית סן אתיין.
קבר רסין. קבר פסקל. מסעדת ז'ול ורן, מגדל אייפל. לחיים משקה. כמו סבא, מה הבחנתך הראשונה? את אותה מנה כמעט. אז הארוחה פה עולה 1,500 שקל, ועוד אדוני פה כולנו את אותה מנה. בושה. בושה, נכון? כן. נראה אתה הולך לאכול פה איזה כמה מנות. למה? זה נורא כבד בשביל. The thing is, like, his whole thing, his whole... תראה איזה גובה. כנסיית סן שאפל. השליחים. כל הפצבים ממאה 13. תיבת נוח. אדם וחווה. עיריית פריז, ולידה הביאו כל ים ומשחקים פה. כנסיית סן פול, סן לואי.
Place Vosges. Place des Vosges. Bonjour, donc nous sommes ici dans la maison de Victor Hugo, place des Vosges, appartement qu'il a occupé dans l'hôtel de Rohan-Guéméné de 1832 à 1848. Des photos des feuillantines, endroit à Paris qu'il adorait puisqu'il y avait vécu avec sa mère et qui est resté sa femme pendant toute sa vie. Puis ensuite, nous rentrons dans une pièce qui s'appelle le Salon Rouge, qui est en fait la pièce de réception. Et ensuite, nous rentrons dans la deuxième partie de sa vie, qui est longue et qui est pendant l'exil, puisqu'il est parti. Donc, fait graver dans le bois, quelquefois peint lui-même, amusé, parce que c'était un décor qui était consacré. Et de la même façon, il a constitué ensuite, il a fabriqué lui-même des meubles, enfin, il a fait fabriquer par un ébéniste des meubles à ce genre de travaux et elle trouvait que les meubles encombraient beaucoup et qu'elle ne partageait pas cette passion-là, ce qui n'était pas le cas de Juliette, qui était en admiration totale devant son grand homme. Et puis ensuite, on termine par la troisième période de sa vie, qui est après l'exil. Lorsqu'il revient d'exil, il n'habite pas, évidemment, puisqu'il s'est déjà occupé, il n'habite plus cet appartement. Mais il a bouclant le nom de Victor Hugo, avenue Victor Hugo, si bien qu'on écrivait à Victor Hugo en son avenue. J'ai beau faire le tour de Paris, à chercher mon étoile, je n'ai trouvé que l'arrondi qui mène au général. Du début glacé de la nuit à l'aube qui vient à peine, j'ai baladé mes insomnies des deux côtés de la Seine. J'ai traîné dans les bars branchés, ceux qui se croient spectacle. Je préfère les petits troquets, la vraie cour des miracles. J'ai pris ma chance en minuscule pour la tenter en capitale. Je vous promets aucun recul, mais des cours morales. Je n'oublierai jamais la terre où mon cœur cogne. J'ai couché mon histoire au lit de main d'Ordogne. Je sais bien que là-bas un vieux chêne m'attend. Si je suis en retard, il aura mes enfants.